ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Marikwanang, ayan nga ni Marituyang. Saan ka di nga umay dito'y Teresenam ita? Ada ilamlumangan na. Ay, kasta aya. Amumlatan Amok Mare, siyak pa'y ti kunam. Anya ti amum ngay. Ilamlumangan na, dagiti nakautangan na. Naglaing kan, Maray. Ay na, kabisado kon ni Marituyang. No kastoy asaan nga agpakita, ilamlumangan na, dagiti umay agsinger. Mangibabain nga ron ti kasta nga aramid na. Nanay, adda motor asumungad Nalabaga ka di ti kolor day ta motor? Wan, Mare, nalabaga. Ay sus, jay Bombay day ta. Ay ibagam nga awanak wan. Nanay, papanamaw, Mare. Ay katamumlatan Sige. Ay, may sakamot nga ilamangan na, dagiti nakautangan na. Nagbayag ka kit ngagluton, banang. Di ka la makaururay. Kit-kita nga agarunak pay laeng. Ay, mabisina kon. Ay, ingkaman kit di ijerwar. Kita no umay di agsingir kanya. Ay, di mo't la malmalpas na kita baybayada mo. Ay, malpas tulat ta Di mo to pa'y nga minabayadan dyan may siya. Mga alakamanan iti sa bali. Ay, siyak lang ayat ti kasta. Amin kami nga agkukumare, ada utang na. Ay, nakarkaro pa'y adagiti daduma. Ta ilamangan ti utang da. Kahit kasanaw no ada umay agsingit. Ay, damagam pa'y laang. Irasunam matan Anya ko mga iti rasul ko. Ibagam nga awanak. Ay, awanin banang. Naibusan ako ni tirason. Anya nga tanong si kamat ti samangaw, kanagita nga agsingsingir. Nanay, nangag mo day jay? Busina lang ti motor. Aglamang kan. Ay, ingka ibaga nga awanak. Darasaw! Umay sa mo't agsingir day jay kapanpanaw na anak ang motor, paray. Ay, uwan nga ron, paray. Nagrigat ti agulpod. Ay, kasta mo ni tuyang ko. Naglaing lang amin nga umutang. Ang amum ka di, paray. Nga da imawag kinituyang ko akabagyan na kanaw. Kit amaw. Umay na kanu ikan nituyang ko iti kwarta. Ay, di ka man. Daya mo't kasta akabagyan. Nay, hapaisan ka mamatay. Amam, no mano ti itad na kinituyang ka. Ay, tsaka mo pare. No, mano ka na. Milyon, paray. Milyon. Ay, naganumbat kan. Iso nga ro dapat padaanan mi kinituyang ka. Ay, iskam na ita. Saan ka mamati pare ba dong? Ay, di mo imagbagati sa bali, pare. Sika lang, ti makaamoy ti daytay. Iskam na ita kung naktumot kan ka. Lukon da kayo lang pare. Oh, kita ni Marituyang, Maray. Ayan na. Dayjay agtantan aw laengen iji balayda. Ay, wan. Ay, payapayam man. Ni awan matan, naglemengen. Na. Talaga nga adda kabuteng na. Jay nakautangan na Ay, wan Maray. Ay, Maray. Nakasaga nakakadimag. Adda paglemengam no umay di agsingirkan ka. Ay, aglemengak di ta sirok ti standake. Na. Ay, ne. Bakit mo't day ta sumungad? Ne, awan mo't malagip ko anak kautang ka bakit. Ang mga nusika, Maray. Ay, awan. Adda ayamot bakit anak kautangak? Babaled damag. Ay, oon anya ti damagam. Sa dinaw ti balay ni Tuyang. Ninsamot Marituyang ti biruken na. Anya ti apelyedo day tabirbiro kam atuyang. Kaburlisan ti apelyedo na. Na. Tuyang Kaburlisan. Kun kay.
Daytoy gayam ti balayaw. Wan, antay. Imbag ta nabiro ka. Nagdamaga kadagiti dua ababakat di tatirsena. Kukumarik dagijay, antay. Agin inarasaas damay. Diyan lamang ngagkat jay pagar-arasaasan da. Kasta dadagita ako kumarik, antay. Jay nagsaritaan ta iday ti umayak. Ay, wan, antay. Umay kun na ita jay milyon apas ti tawid mau. Ay na, nagmayatan, antay. At dagayam tawid ko akasta kadakal. Pag idiswak nga, daytoy milyon a kwartam. Ay, kat bilangan tapay mo't antay. Iso daytoy di milyon mo, Tuyang. Katwan, apay, kasla diskumpiyado ka. Nagbasit mo gayam ti may sa milyon. Anya ayati pagarup mau. Kunak ano mapuno daytoy lamisaan, dito'y kusina. Ay, antay, apay ngay nga agpaysaw. Basit mo't daytoy may sa milyon. Natalyan gayam itilastikaw na kita kwarta. Nangagmaw pa daw. Ti pagarup ko pa'y kidiakit mapunaw daytoy balay. No kaya yaw, bilangan yaw no diskumpiyado kayaw. Saanon, antay. Tapi asaan? Bilangam kat aginggat sa nga pulo laang mati kabisadam. Di mo to pa'y amo ti sumaron no ijay Anya asaan? Si Binsamay. Oh, makitam day ta. Di ka man aging lalaeng si kabadong. Anya ti kunamaray. Kunak, milyon jay singsingiran day jay abakat ka ni Marituyang. Nagadunay. Sakit nga rod ti ulo ni Marituyang day takadakkel nga utang na. Ay, uray syakmet No syak ti singirenda iti milyon, ay talagang aglemengak. Iso apulaw sa asan nga agpakpakita ni Marituyang. Ay awanen ad-addan nga aglemeng. Tamilyonen day ta singirenda ken kuana. Gumatangak man kagawan. Day, adamot gayam gumatag. Anya ti gatangam. Itayak pa'y dito anak katakder. Di dakmat pampansinan. Ay, sanda ka anadlaw. Kasano? Agchischismis kayo mat ngamen. Ay, nangagmaw jay is-istoryaan me. Nangagko anana. Jak kaya ti makipasat. Tadakas ti agchismis. Ay, imbag man. Mano di pag-istoryaan nyo nga ilamlamangan ni Nana Tuyang nga utang na? Dayta, ti saan at chismosa? Agdamdamag aklaang mat. Chismis ka di day jay. Di mo kutkut yun day ta milyon ko kunak na. Ha? Ay, makapakigtod ka mo ta. Apay nga mintay para mo lang dito'y lamisaan, dayto'y milyon mo. Di ta na pay lang. Imbag kumamon, ibingayan na. Ay aguray ka nga min tapampanunutag pay. No kasano abingay-bingayak. Bingay-bingayan. Kaslado ti kabingay mo Kahit dagiti ngay nasingad ako kumaray. Apay, ibingayam ida. Una, ni kumarik akwanang ken kumarik abanang. Sagkakagudwada. Santo kagudwamot keng ka. Ay, aguray ka man. Kasano asag kakagudwada? Ibingayam dagita ako kumarim. Kat ichis-chismis da ka? Anya nga ichis-chismis mo't asasawaw. Iso, Mike. Warwaras da milyon ti utang mau. Day tatis istoryaon da. Iso kano asaan ka rumrumwar, ta ilamlam mangam ti milyon nga utang mau. Saan mo ta? Sakto pa'y tinikan da iti milyon. Sa bali ti warwaras da ka dagiti tattao. Ita, agpanunot ka, Tuyang. No'y kampay lang ida, iti sagkakagudwada. Agpampanunutak nga raw. Ay, saklangan. Saklangan ti kam. Awanan ti sa bali akagudwan. Mas gawak kan ka ba nang agmalmalam ka matlangan, iti tersina ni kumarim akwanang. Ay, kasanaw. Nagmayat mat nga ti pagsarsaritaan may papan ka ni Marituyang.
Ammom kaday no apay ang mabutang arumwar di tabalayda. Anya kumagay, ti rason nga amom. Gapo, tailemlemengan na jay utang na amay sa milyon. May sa milyon. Wen, nakita mi nga rudjay bakit nga agsingsingir kan kwa na. Ilemlemengan na. Bakit kunam? Isun na ita di imbaga kanyak ni pari badung. Sana basta bakit na ita? Nay, apay asaan abasta bakit? Anti ni Marituyang na ita anang 30 milyon. Di ka man, intay. Milyon ko naman. Agasan ba ita? Akwarta ni Marituyang. Saan mo nga ilamangan jamay sa milyon nga utang mo? Nagkunakan ka nga da utang ko amay sa milyon. Si kakit di man, agindi di amo ka man nakon. Kano iso ti iwarwaras at chismis dagiti kukumarim. Damare kwa nang kan maribanang. Wan, agasam man. Siyak amis mo akaarumam, saan ko nga amo nga dagayam kasta kadakkel nga utang mo. No kasta, pudnaw jay imbaga ni badung ko. Dinadaal dagita ako kumaray. Inchismis da kalaang man. Ay, nagbabawi akon. Imbes nga ibingayak ida iti kwarta. Ay sanon, inchismis dak magayam. Tuyang, bakit kita mo ita umisam-isam ka data? Apay kumaadyak makita ngay ni Kapitan Dayta. Permiti isam na ka data. Dumano ni Jay, lapayag na ti panagis-isam na. Kaslad da kayat na. Kit maawatam lang tamot na. Ay, damaga man kang kabatong. Inchismis na ka din ni Kapitan. Kapitan, dayta, tuyang. Amuna adakais, ti mangichismis iti kabarangayan na. Sigurado ka nga awandakas anay bagbaga na itiliklikhodak. Uray sangwanam, tuyang. Awandakas anay bagbaga na king ka. Ay kat ikanta nga rod iti kwarta na. Paray! Uston, di panagis-isam mo. Paray! Ay nagtanganak nga rudan nga umis-isam. Nagsakitan na iti pangak. Tuyang. Wen, Kapitan. Ikanda ka iti kwartam. Tangdan mo nga imisem kada kami. Mabit lang, pare Tabilangin may, jitid making ka. Nagbayatan ti matangdanan. Gapoy ti panagbalin anasaya at atao. Anya nga iba daw gusto da ito yan? Nayunam, takumparik da ita. Ala, nayunam. Apay nga, Marituyang, tadi na kami mo't inikan iti kwarta. Ikan kayo kumamot ka. Di ko namkit day, saan na kami nga am-am mo no adaan ka? Ikan kayo kumakot, ang inchis-chismis dak magayam. Inchis-mis da ka ayamot. Kawan mag, anya nga ni Kapitan Laeng at inikak, tasaan ama nagchismis. Imbag man nga ron ni Kapitan, taada kwarta na. Inikan na kagayam ni Marituyang iti kwarta. Nagkunamot pa nang. Imbaga ni Marituyang. Ay, apay ko man, no inikanak. Ay, nagsaya at agayam. Saan nakakas ka na kayo kung di kumari makwanang? Chismis adagos ti ambo yung aramidin. Adda ka di kayat mo nga istoryaan, Maray? Adda ko Mare. Ang saanan, tachismis laang daytoy. Kayat mo asawahan na saan apod now? Madaksan tamanen, no agistoryata iti saan apod no. Sa bagay mo't kit di Iso nga, ipreno tantingiwat ta, Maray. Tapno awan gumura kadata. Kayat mo asawan, gumurgura pa'y laang ni Marituyang kadata. Siguro ta saan datamat nga ikan iti kwartata. Inton sumarno, Maray, amutan ti aramidon ta. Siguradwen tapay, apod no, sa tanto istoryaan. Ay, narigatan. Ay na, kabaranggayan,
Saan nga agiwaras iti san apudno nga impormasyon, tapno saan amadataal ti panaglililinangan. Ala sigay! Dinan tinagibusan ti sabalipay aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon, Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Triple R. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.